hérna umvafin þessu fallega umhverfi, náttúrunni. Mildur andvari heilags anda snertir við okkur, farisegum og fræðimönnum, venjulegu fólki sem samankomið og kirkjan. Kirkjan okkar. Og ég held að við þurfum að æfa okkur í að segja hvert við annað. Ég sakfelli þig ekki henni. Og þegar við erum búin að ná svolítið leikni í þessu, þá held ég að við ættum að taka næstu æfingu, þar sem við segjum við okkur sjálf. Ég sakfelli mig ekki heldur. Og svo skulum við halda áfram að vera kirkja, hlusta, uppörfa, skiptast á skoðunum, gleðjast og sjá fegurðina í litríku samfélagi. Sakfellum ekki.